Nyob zoo los review phom cua yom. Ib yam no lim ntau thiab tsis tau los teb nej ob peb leej tus pom dais los thov txim ntau na. Rov qab los ib xuj tshiab rov qab los review na. Ces muaj condo thiab tactical thiab M3 yom. Rab no yog condo Z yom. Condo Z cov uas cov kav 40 xees yom, cov nrab yom, kuj tsis yog cov lus kiag thiab cov nrab. Lub taub cua no yog cov taub cua a lus yom, taub cua hlau a lus 0.35 yom, qhab naj yog 0.35 ho yog condo Z yom, lub vau pab nais yom, condo Z. Lub koob yog lub Discovery 3/60/40 yom. Yus pav tau, yus ntswj tau kom nws tus nplaim hauv nws cig thiab na yom, tuaj tsaus ntuj na. Rab phom yog condo Z kav 40 xees. Rab phom lab nyab tua yog 70 mev li los, rab no yog cov kav 40 xees. Las khas ntawm rab phom yog 5 lab thiab 5 xees kij, ces tau khov xwb, tau thab khoom xuj mos txwv thiab xub xoj mus rab phom. Cov uas condo Z no tus nta lawm ua nyob rau sab tom ntug na yom. Yog tias leej twg nyiam cov uas nta nyob sab tom ntug na, koj nta ces thaum yus, cov no mas nws yuav tsis muaj lub npaab rau mos txwv yom, koj tua ib teg ntsaws ib teg, thaum yus tua ces yus cia li nta qhov no pem yom. No ces kuab, ces koj ntsaws kiag lub mos txwv rau qhov no ces koj rub rau no ces koj nyem xwb. No xwb. Las khas yog 5 lab 5 xees tau khov xwb. Tau pais yog rab condo, rab no lawv tias condo xwb yom, condo ncaj no, nws lub npaab yog cov ncaj ncaj. Lub taub cua uas taub ntim cua no kuj yog cov 0.35 yom, cov qhab naj 0.35 yog cov me kiag os. Koob xoos kuj yog lub uas Discovery qhab naj 3/90/40, 3/90/40, pav tau uas nws tus nplaim cig ib yam. Rab phom yog condo xwb, kav yog kav hlau, kav yog kav hlau tua mos txwv npawg ob yom. Kav yog kav thib kiag Hong Kong ntev 40 xees yog 10 kiau. Rab no yog condo ncaj yom. Cov condo ncaj no mas nws yuav ua tus nta nyob rau saum no yom. Tus nta rau saum no thaum koj nta ces koj cia li nta kiag qhov no pem yom, ces nws daig no, ces koj ntsaws mos txwv rau qhov no ces koj rov qab rub los dhau no ces koj mam nyem xwb. Li no xwb. Las khas kuj poob li ntawm 5 lab 5 xees ces tau ib lub khoom xuj thiab ib kav mos txwv thiab xub xoj cov niag yam ua leej thiab yom. Condo lais cov no, cov no cov tawm tshiab qhov no. Rau pais yog rab no yom, condo kav 40 xees ib yam tab sis rab no lawv yuav hu tias condo vas tias nws tees tej tsheb uas yus muab ua kom nws haib rau qub thiab nws zoo nkauj rau qub thiab nws zoo siv rau qub na yom. Rab no uas qhov nws kim zog mas yog lub taub cua thiab lub koob xoos yom, yog cov zoo dua. Nws yuav yog cov zoo kiag tsis yog cov tha ma das na yom. Lub taub cua yog taub cua carbon yom, taub cua carbon, nws sib dua thiab nws tseem ntim taub cua ntau dua thiab yom. Qhab naj yog cov 0.5 L, 0.5 L. Qhov rab phom yog condo Z yom. Koob xoos yog lub BSA qhab naj yog 4/14/44 yom. Lub no mas pom tshiab heev thiab nws tus nplaim hauv ntawm yus qhov chaw uas yus tua kiag nws yuav cab ib taag na yom, nws yuav tsis ua yog meem npuaj ib yam ob rab uas review tag los no. Rab no nws yuav cab ib taag, thaum koj tua ces nws zoo tua dua thiab nws pom tshiab dua, thaum yus rub los ze los nws zoo tua dua na. Tab sis xuas laim cov zoo li no mas lawv caum kuv thiaj xaav los xwb. Condo xwb yom, kav 40 xees, kav yog kav hlau, kav thib kheb Hong Kong. Ntev yog 50 xees yom, yog 40 xees yog 10 kiaus. Rab phom zoo nkauj heev na, cov no tej rab phom sib dua yom, phom nws sib dua. Kav kuj yog kav npawb ob yom. Laj qha ntawm rab phom no poob li ntawm uas 7 lab thiab 8 xees rau khuv xwb, vim tias nws teej na yom. Ces lub taub cua no yuav kim, lub koob xoom no yuav kim li 1 lab 1 lab na yom, ces nws yuav kim zog na yom. Yog tias nej yuav lub no thiab lub no taab haj mas nws tseem kim tshaj ntawd thiab. Laj qha yog 7 lab 8 xees rau khuv xwb na. Condo xwb yom. Zoo nkauj heev na. Rau pais yog rab no zoo nkauj rau kuv thiab. Rab no yog lawv caum kuv thiaj xaav los thiab xwb yom. Tus no yuav yog ntoo tab sis nws yog cov xim dub uas nws zoo nkauj dua na yom. Tus pem no kuj yog ntoo thiab. Rab no mas dub nciab li no xwb. Rab no kuj yog condo, condo xwb thiab yom, kav 40 xees ib yam cov kuv nyuam qhuav review tag los. Koob xoom, koob theem yog theem carbon yom, koob yog BSA. Tab sis rab no mas nws yuav kim zog rau ob tug tes tuav na yom. Tug tes tuav no laj qha poob li ntawm 7 lab thiab, rab no laj qha yuav poob ntawm 8 lab txwm thiab. Nws tus tes tuav no kim zog, yog tias tus tes daj daj li puas tas ces laj qha yog uas 8 lab, laj qha yog 7 lab 8, tab sis tus tes dub li no ces laj qha yog 8 lab, 8 lab txwm. Ces theem carbon koob BSA. Kav npawb ob yom, hab pab kas yog rau lub hli yom, txhua txhua lub na. Rab no 8 lab ces tau khuv xwb. 8 lab. Zoo nkauj, yog tias leej twg nyiam condo ces cov condo no ces yog tshaj plaws thiab. Tab tom tsis luv tsis ntev yom, qhov tsis raug mas tsis hais li cov no. Tab tom tsis luv tsis ntev tab tom zoo tua yom. Rab no yog uas lub Tactical yom, tej zaum nej txhia nej siv siv thiab, cov no mas zoo siv. Tactical, Tactical rab phom yog lub Tactical ho theem yog theem alu, theem alu cov 0.42 yom, theem hlau theem alu. Koob xoom yog Discovery khab naj 3 lub rau 12 khum 42 yom, yuav siab zog ob rab condo nyob tim no. Pab tau nws tus cig nplaim sab hauv yom. Ho kav yog kav thib khib Hong Kong, rab no ntev yog 50 xees. Kav npawb ob ntev 50 xees, 10 kiaus yom, laj qha yog 8 lab thiab 2 xees rau khuv xwb. Cov no mas nws yuav muaj lub npaab rau mos txwv, nws tsis zoo li condo yom. Nws yuav muaj lub npaab ntsaws rau qhov no na, koj rub qhov no pem, yog li koj rub kiag qhov no pem ces nws nta li os. No ces nta li ces koj ntsaws lub npaab no nws koj laub kiag no ces nws, koj tua tag nrho ces koj rub kiag laub kiag ces nws mus ib lub ib lub ua hauv. Lub npaab yog ntsaws tau 11 lub yom. Laj qha yog 8 lab thiab 2 xees rau khuv xwb rab no. Kav yog kav hlau. Tau pais yog rab no yom, rab no kuj yog carbon, ho rab no kuj yog Tactical ib yam. Tab sis rab no mas lub theem yog theem carbon no, koob kuj yog BSA. Theem carbon yog 0.5 iau, koob yog BSA khab naj 4 lub rau 14 khum 44 yom. Yog uas cov uas nws muaj ib tee nyob hauv ne, yog li puas tab kuv hais. Kav yog kav thib ib khib Hong Kong ces 50 xees, yog kaum kiaus na. Rab no lub kip xiam, thi kip xiam no yog xim dub yom. Tej nyiam xim dub ces rab no yog, rab no yog rab condo tag. Rab no los qha poob li ntawm uas 10 lab thiab 5 xees rau khub xwb. Lub thaam no mas nws yuav zoo rau qhov hais tias nws sib dua thiab nws tseem ntim tau cua ntau dua na yom, thaam cua no na. Ces nws kim dua thiab lub koob xaus no mas nws zoo dua, yog nej cov tua nej yeej paub. 10 lab thiab 5 xees rau khub xwb. Tso pais yog lub no na, lawv tias M3 na yom. Lub no mas tawm tshiab tshiab kiag qhov 14 no xwb. M3, rab phom yog M3 yom, taub cua yog carbon yog 0.5L, koob xoos yog lub BSA qhov na, 4/14 foom rau 44 yom. Rab no mas nws yuav zoo rau qhov hais tias nws muaj npaab thiab yom, nws lub npaab mas ntim tau ntau dua cov phom tag thiab, thiab nws yuav muaj ib phab nta, phab no nws yog phab nta yom. Ho phab ntawm no mas nws tsis muaj phab nta na. Du lug no, thaum koj nta no yom, koj nta no ces nta, tab sis thaum koj txo ces koj rov qab nyiam tej kooj ces koj tuav tus no xwb yom. Tau txo li no xwb. Nws lub npaab ntim mos txwv yeej muaj qhov qhaab rau yus tib si na yom, tsis cam pes uas yus yuav laub tau ob lub mos txwv peb lub mos txwv rau hauv na. Cov no cov tawm tshiab phab 14 yom, lub M3, kav yog kav lus tham yom, yog cov 12 kiaus. Rab no mas tsis raug mas tsis hais li rab no. Kav lus tham yog 12 kiaus. Rab no los qha yog uas 14 lab thiab 5 xees yom. Qhov uas 5 xees ntawd mas yog nws muaj lub xeem vau yom. Lub no mas yuav ua rau rab phom nws muaj zog rau qub yom. Thiab tus qham taab koob no nws yog cov muaj naj lib ne. Nws muaj taag lub ntsuab, taag lub ntsuab no ntsuas hais tias koj rab phom nws qaij li cas li cas. Laj qha yog 14 lab 5 xees rau khub xwb. Tau ntaab koom xuj mos txwv thiab xub xauj no rab phom. Rab no ces yog rab zoo kawg nkaus. Kav kuj yog kav hlau yom, kav npawb ob. Laj qha yog 14 lab 5 xees rau khub xwb. Yog leej twg xoom cai rab tej los tib tau kuv thaum WhatsApp yom. Xyoo no kuv rov qab los pub kwv tij yom, xyoo ntawd los kuv tsis tshua teb nej li tias kuv qhaj pes ntsis hooj lwm thiab tsis tshua teb lub qhaj. M3, rab no kuj yog lawv coos kuv thiaj xa los xwb na. Leej twg xoom cai tib tau kuv tus npawb, tus WhatsApp, npawb yog uas WhatsApp los tau ho hu los tau yom, yog 91193960.